Johnny fan de Heide te Penje. Ik ha heard dat jim taksys ferkeapje. Ik wol wol in hiel goed bod dwaan. Ik bin fan dy âlde Mercedes. Ik wol in hiel goed bod dwaan. 100 euro. Dat is in soad jild. 100 euro, ja, dat wol ik wol jaan. Mar, oh ja, ik ha it al yn de gaten, jim binne dat dikke wief. Nou, lit mar, hou dy auto's mar lekker sels. Godverdomme.